Malawi Brief. Mkulu wa bunge la SIDED Izi-Namiwa lero achitisa msonkhano wa atolankhani ndipo alankhula izi. Nkhani yankula mutu mawa uno ndionena kuti bwalo lalikulu Malawi uno kumapeto lagamula kuti Amalawi tisonkherane ndalama timulipire mkulu uchita malonda wina amene banki yake inasekedwa mdziko muno 2005. Nkhani iyi chigamulo chinaperekedwa mu 2014 chimene chinakomera Amalawi Reserve Bank, komano mwini wa ndalamayo anaona kuti nkhani iyi ayipitise ku apilo, ndiye inapita ku apilo. Ku apilo ku inapita 2016, ndiye mukapanga masamu 2016 pano pa 2026 patatha zaka 10, bwalo lalikulu la apilo limene mnthawiyo unali ndi majaji 7 kuphatikizapo mkulu wa majaji Malawi muno Izi-Namiwa agamula kunena kuti Reserve Bank ilipire. Ndiye mafuna mudziwe kuti Reserve Bank ndi banki ya Malawi, kusonyeza kuti amene akulipira ndi anduna azachuma. Ndiye boma likatilipire ndalama zimachokera kwa Amalawi kuti mwenu tomwefe tinakavota acha akuluakulu abwalo achiona chofunikira, achiona cha nzeru kunena kuti titenge ndalama chifukwa kuti nkhani yakhala zaka zambiri tilipira ndalama zambiri, nkhani yazenga zaka 21. Koma tikuyankhula pano anthu amene amaziwa za masamu akupanga masamu ena achangu apeza kuti tikhoza kulipira 5 trillion Malawi kwacha, ena apeza kuti yayi tikhoza kulipira 3 trillion Malawi kwacha. Koma malinga ndi zimene anayankhula mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Attorney General anena kuti akudikira akhale pansi kwa mkulu kapena mlembi wa zamabwalo kuti awerengesane. Koma muchigamulomo anena kuti tizipereka chindakusa kapena kuti interest cha 5 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pa zaka zonse nkhani yakhala. Ndiye tikunena kuti izi zikangochitika panopatirika ni ngongole, ndiye kuti mavuto afika posauzana. Ndinene pano kuti kukamba mosapindira ndevu nkamwa Amalawi chigamulo ichi tikuyeneka tizuke. Nthawi yakwana yona kuti tithane ndi katangale okhuza mabwalo. Tapirira nthawi yayitali koma kuononga ziko. Andiwu ndi Somali womaliza ngati sitikonza ziko likhala kulibe ndalama zimene zikutchulidwa apazo nzopitirira mu mulingo wa dziko lino. Ndiyeno ndanena kale kuti boma lilibe munda wake ndi zimene mmapangayo, business zimene mmapangayo, ntchito imene mmagwirayo ndi umene boma limatenga ndalama. Ndiye lero majaji akanena kuti mupereke ndalama za nkhani ndiye kuti zimene apange abomawo anguonjezera misonkho ija. Ndiye pano pati kuvutika kali ndi misonkho. 1 2 ndinene pano kuti lamulo lalikulu mdziko muno ndi constitution. Ndibwereze pamenepo. Malawi muno muli malamulo ambiri koma lamulo lalikulu ndi constitution. Constitution iyo mupite mukawerenga gawo 12. Ndipo ndithokoze msukulu wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika mmene amalumbirisa nduna ya zamalonda posachedwa apa anawakumbusa, anawawerengera constitution iyo, anawerenganso gawo 12, anawuza kuti ndakusankhani ndakupasani ntchito koma mukawerenge section 12. Ndipo anawerengera kuti section 12 imanena kuti mphamvu aine yake ndinu ndine. Pano pasi kumveka zikukoma ife kuti September ujasikale pa 16 akanakhala kuti mphamvu aine yake ndi andalewa bweza achakwera asanachoke ku State House aliyese ni mboni mukuziwa amene amaufunira president achakwera. Koma chifukwa kuti tinayima panzere tinapanga chiganizo achakwera anachokako kumene kucha. Ndezi kuoneka kuti mabwalowa amafuna azipanga operate ngati kuti iwo wali muziko lawoka. Chomvesa chisoni njonena kuti kuli majanji onena kuti zigamulo milandu yopitirira 300 sanaweruze. Kuli majaji ena amapita ku holiday kupanga retire kusiya ntchito milandu ina asanapereke zigamulo. Kuli majaji ena achulidwa pa nkhani zakatangale zikulu mukwadziwa. Koma chifukwa kuti Malawi tidasankha kumangoyang'ana kumbali mwina ndinenso mosapindira ndevu nkamwa pano kuti mwina timangokhweka kumaloza zala anthu andale kusiya nthambi iyi. Dziko linoli lili ndi nthambi zitatu: president ndi nduna, aphungu a nyumba ya malamulo ndi speaker, ndiye kuli mabwalo. Ndiye kumabwalo ku nthawi zambiri sitiyang'anako
chikhalirecho mabwalo asagwisa ntchito ndalama za mthumba mwawo, amagwisa ntchito ndalama zanu ndi ine za misonkho. Komanso chikhalirecho constitution imanena kuti aliyense amene akugwiritsa ntchito mphamvu za Malawi azigwiritsa ntchito mphamvuzo potumikira komanso kuwateteza Malawi. Ndibwereze pamenepo. Nthawi yakwana kunena kuti ziganizo zodabwisa tizima Malawi kumanena kuti ayi ichi chikudabwisa, ndipo ngati kuikuyenera kukonza tizikonza. Ndipo Amalawi akufunsa kuti kodi ndi chifukwa chani anthu onse ogwira ntchito mboma akafika zaka 60 amapuma, ndiye kumajaji kumukuti akafika pa zaka 70. Ndinanga chabwino atakhala kuti majaji wakuti tumikira bwino, koma majaji akhaluna kuti aziti senzesa ziphinjo chonchi, ndiye tikhale nawonso for another 10 years. Ubwino wake mawa nyumba ya malamulo kuyamba kukumana, aphungu wa nyumba ya malamulo ntchito ndi imeneyi, pakhale kufanana. Aliyense amene amalipidwa ndalama ya misonkho ya Malawi zaka zopumira pa ntchito zikhale 60 muzikonse. Kumeneko chinthu chachiwiri tili ndi ma oversight committees ku nyumba ya malamulo. Muonesese kuti nkhani iyi tambala ya Malawi isalipiridwe. Uthenga wopita ku Reserve Bank, nkhani iyi isakukhuzeni. Uthenga wopita kwa registrar, mwauze mabwalo kunena kuti akonzenso njira ina, apeze njira ina yoperekera chilango ku Reserve Bank osagwisa ntchito misonkho ya Malawi. Ndalama za nkhani zikaperekedwa ziko ligwera pomwepo, ndi anthu akufunsa kuti kapena kumabwaloko mwachita kukonza kuti basi Amalawinso mwaike pa chipinjo. Ifa panopa Amalawi akumbukira chigamulo chija cha Constitutional Court chija, munali zigamulo munaperekedwa zinthu zina zoti sizimayeneka kuperekedwa mwachisanzo, nkhani ya 50+1. Anthu akuganiza mukafunsa Professor Arthur Peter Mutharika amanena kuti that was a coup d'etat, inali coup, judicial coup. Ndiye lero anthu akudabwa kuti kodi coup ija ikupitirirabe, chifukwa chonena kuti panopa tikavomera ngati nzika kunena kuti Reserve Bank ilipire kapena boma lilipire, zitondauza kuti banki ina akazayipeza ikusokoneza zayimba mlandu. Ndanena kale kuti mchaka cha 2014 chigamulo chinaperekedwa cha High Court. Chigamulocho chinateteza Malawi chinakuma Reserve Bank. Ndi anthu asichina akomera anabwereranso ku bank, anabwereranso ku court. Ku court iko, ku Supreme Court iko nkhani yakhala zaka 10 sanaweruze. Andi mpaka na panonso ruling ya nkhani imeneyi anangonena kuti mulipira ndalama, koma mpaka na pano ruling yo sinatuluka anthu sanaiwerenge. Ndiye gentlemen, this is the only place we call home. We should not create the untouchables. Tieni tizipanga zonena kuti tizikavuta tikhale pansi tizikonza zinthu. The whole reason why we have got parliament is kuti ngati pala lamulo lina limene likuphinja Malawi pali chinthu chimene sikuchimvesa tizipita ku parliament tizikachikonza. Ndiyeno we understand there's a principle of judicial independence that should not be construed as kuti judicial officers should not be held accountable. Pakabwera chiganizo chodabwisa, chiganizo chosakomera Malawi tizizuka. Ifa kunena kuti panopa maso athu alunjika kwa mlembi wa mabwalo, registrar of the High Court. Amalawi eni aka kunena kuti panopa athodwa, Amalawi akuvutika kati ndi misonkho, musaonjezere mavuto ena kuti mpereke ndalama kwa anthu ena kungwalemeresa anthu ena. Banki imene tikunenayi inasekanso voluntarily. Banki yomwe iso ku Zambia anayisekanso. So akuluakulu tikulemekeza kuyima pawo kakuma mabwalo, tikulemekeza chigamulo, koma ngati nzika tiye tizuke. Fasi kuchitika pampanje pano nzonena kuti mabwalowa akusanduka anthu osauka. Munthu akangoba nkhuku siku lomwera kukumanga siku lomwe chigamulo. Akangokhala munthu andale akupereka chigamulo kuti asazamangidwenso. Inu munthu asazamangidwenso nangati atapha munthu tizingomuyang'ana. So izi zachitika zokuza banki zitisegule maso tiyambe kukambirana moona mtima. Ndinene pano kuti akanakhala maiko ena bwezi majaji amene aja atayatula kale pansi udindo. Ndiye ndikupita kuti akumva a Chief Justice anali momuja mwina, can you set a precedent? You should step down, because Malawians have reached a consensus that that ruling is contrary to the spirit and wording of Section 12 of the Republican Constitution. It is falling short to solely serve and protect public interest. Going forward,
ngati Reserve Bank ipitirire kuti ilipire, ngati registrars athandiza, tiyamba campaign yotolera ma signature kupanga petition ma individual judges amene anali panel manager kuti atule pansi udindo. Komanso ndaninakali kuti ku parliament tindi magawo osiyanasiyana tikukupemphani kumeneko mugwise ntchito mphamvu zimene tinakupasani zija zakauniuni kunena kuti anthu onse akatangale, anthu onse amene apereka zigamulo zodabwisa amenewo abwere pambalambanda. Ndinene pano kuti kula anthu ena injunction yeni ikutha 4 years asanapange ruling. Pamene mukayang'ana mukafusa amanena kuti injunction ndi relief. Munthu akudwala mutu asanapite ku chipatala kwa mwezi kuti apeze malungo amapasitima mpasa panado. Koma zimene zikuchitika panyasalande pano nzonena kuti kuntuma munthu akagule panado akumuuza kuti upite ku India. Ku India uja akapeza mankhwala akupanga muzoti zidikira. Kuma munthu akudwala akubula nyumba. Ndanakale kuti majaji ena anachulidwa pankhani zakatangale, koma majaji omwewo lero akupanga ziganizo. Akulu tiye ndikhale serious ndi dziko lathu. Ndimafuna nene kuti lero amene tili akulu fe lero muziko muno tilimo malo mwa ana athu. Siku lina posterity is going to judge us and it will judge us harshly. Enafe sitikufuna kuti ana athu azatukwana mitumbira yathu kuti nthawi imene mumapanga chani. So nkhani yabwera apa ndi mwayi waukulu ku dziko kunena kuti tiyambe kukonza zinthu. Palibe chinthu chimene sichikakonzedwe mdziko muno, koma kuti timasankha kumakambirana kumataya nthawi pa zinthu zopanda pake. Nkhani zenizeni zimene zimatukhuza moyo wathu wa siku ndi siku, nkhani ngati izi sitifuna kukambirana, pena chifukwa cha mantha, pena chifukwa cha dyera chabe. So nthawi ili pano kunena kuti yakwana tikonze Malawi timukonza motani kumaunika ziganizo zimene zikupangidwa. Koma ikakhala nthawi yovota aliyese akatani akavote. We cannot proceed like this. No. Tisachite mantha. Pamene pakuna kuti sipalibe chilungamo tizima kuyankhula. Munthu koma yankhula chilungamo usamasamale kuti muli ndi anthu angati mukuyankhula chilungamo. Bola muziyankhula chilungamo. Ndikanakonda kuti tizingoyankhula mpaka na siku lonse. Ifo ati kuyankhula nkhani ina imene ena akuona ngati kuti tikulaula. Others will think this is a taboo, but no, this is the direction we should take. It's democracy, power to the people, and Section 12 is very loud and clear. The power to govern, be it political or legal, derives from the people, and those people exercising such powers will do so solely to save and protect public interest. Ndeni funa panopa amene akutimvera kapena anso amene ataonere nthawi ina amene amagwira ntchito mboma, they should pause for a second and you should ask yourself, am I really living up to the bidding and the expectation of Section 12? Because ordinarily the money you get in the form of fuel, that Porsche vehicle you are driving, the allowance you get, the salary you get, they are coming from all of us. The money you are using is our money. That is public money. But the question is, are you really using that money? Are you really using that authority solely to save and protect public interest? Ndibwerezenso kunena kuti aliyese amene akutimvera pano amene anachita mwayi amalandira ndalama kuchokera ku misonkho ya Malawi. Muziwe kuti ndalamazo timasonkha pamodzi. Komanso pamene mwakhalapo tidachita kubwera kuyima panzere kukuvoterani. Ndiye mafuna ndikufunseni kuti galimoto mukuyendera yabwinoyo, mafuta amene mwayika mmenemo, ndalama imene ili mtumba ngati allowance yanuyo, chinyumba chimene mukukhalacho, mungati kuzigunda pa mtima nkuzifunsa kuti kodi ndikugwira ntchito yoteteza kamene kutumikira Malawi kamene mukupanga zoti mugawane ndalama ndi azinzanu. Funso ili silipita ku khoti kokha. Wina aliyese amene ali pa mpando umene amalandira ndalama zochokera ku MRA, zimene ndalama zimene timasonkha, ndalama zimene timangongola, azifunse funso limenelo. Kwa inu anzanga amene timavota komanso timalipira msonkho, ndinakuwuza ndikunena kuti dziko limaliononga ndi inu ndi ine chifukwa timayikira kumbuyo zinthu zopepera, zinthu zopusa. Nthawi yakwana kunena kuti anthu amene tayika pa mpandowa asamatiopseze, tisamawaope. Akanakhala kuti ali ndi mphamvu pa 16 paja akanazika pa mpandowoka. Napereka chitsanzo chabwino chachakwera kuti mmene amakondera kuyenda muja, mmene amakondera president muja, akanakhala kuti ali ndi mphamvu zawo sakanachoka pa mpando bwezi alipo mpaja. Koma inu ndine tinapanga chiganizo tinachosa. Ndiye ndi chani chimene tingatikanike kuti tisakonze dziko lathu? Nthawi yakwana kuti Malawi tisiye kuziyang'anira pansi, tisiye kuombera manja zinthu zosakhalapo.
chinthu chokoma kwambiri tiona kuti ndi mtsogoleri amene nthawi zonse akapatsidwa mwayi kuti ayankhule akuneneratu kuti sayikira kumbuyo munthu, akuneneratu kuti anthu amene wasankha ntchito yawo nkutumikira anthu, akuneneratu kuti afuna akonze Malawi. Choncho ntchito yasala inu ndine tiziyang'ana anthu akuyambira nduna kuti kodi awa undunawo akugwirira Malawi kapena akuzimangira okha. Tikadati tibwere ku MP, kodi uyu uphungu akumanga ziyatida musankha atida muuza kapena akupanga zake. Tikadati tibwere kwa kansala, tibwere kwa PS, ma principal secretary, kodi alembi awo akupanga zimene boma likufuna. Ngati akupanga zake munene timunenezi. Ndinene pano kunena kuti sidedi kusogolo kuyikhala kubweresa list. Pajamukumbukira APM adanena kuti nduna zizilemba maripoti. Ifenso tizibwera maripoti kuti Malawi akuganiza kuti nduna isi kugwira ntchito bwino. Tiyamba zimenezo. Tizibwesa report kuti PS uyu sakugwira ntchito bwino. Uyu CEO wa kampani ya boma iyi sakugwirira ntchito ya Malawi. Chifukwa kuti akulu ndikuuzeni tikangosekerera maombera mmanja zopanda pache tizunguliranso awanso atibera tibwera pompa ya pamene na MCP pacha. So tioneka ngati kuti ulamuliro wa democracy ndiopanda phindu pamene vuto tilife. Lamulo la democracy ndila phindu limasindika kuti tonse tizipanga poyera, koma mphamvu ndi zanu, mphamvu ndakali nazobe, anthu aja tangowabwereka mphamvu kusonyeza kuti ife tini kuthekera kuti azipanga zimene tikufuna zimene tinagwirizana. This is not an exclusive program, it is a press briefing. Allow me to open the floor for questions. The floor is open. Kukamba panochi chaperekedwa ndi Supreme Court kusonyeza kuti kulibenso kwina kumene nkhani ingapite mmene zatelo muja zatha. Ngati sidedi mukuona kuti pali china chimene mwina ordinary citizens can do pa chigamulo chimenechi kuti mwina nkupanga reverse decision yachitikali. Ngati sidedi ndi ma reform anje amene mwina mungapange propose kuti tipewe zimene zachitikazi. Simo kwambiri. Malawi muno ndi Malawi eni yake. Umboni ulipo pa section 12 imene manena kuti legal or political authority derives from the people. Ndi Malawi eni yake pano paomba nkota kunena kuti ndalama zisaperekedwe ziononga chuma cha ziko. Ndiye ntchito ilipo ndona kuti a registrar mabwalo ndi amene apasidwa ntchito yoti apange kuti ndalama tipereka zingati. Pamenepo apeze njira zina zokuti apereke chilango ku reserve bank osati ndalama za Malawi. All is not lost. Ndinene pano kuti bwalo lalikulu malinga ndi malamulo a dziko lino, lamulo lalikulu ndi constitution. Constitution iyo Malawi ndi amene ali pamwamba. Zina zonse zibwera pansi. Ndi Malawi ayankhula kunena kuti chinthu ichi chigwesa dziko ndiye wina sachikakamire. Ma reforms amene tikufuna ifeyo ku judicial choyambirira ikhale yoyambirira ino kuti tibwerere pa 70 years aliyese pa 60 years pasakale wina azipanga retire kuposera nthambi zina tibwerere pa zaka 60. Chinthu chachiwiri nchonena kuti nthambi ku nyumba ya malamulo aziyitana anthu awo amene akukhalira milanduwa. Onse amene amajaji amene atchulidwa mu nkhani zakatangale ayitane. Onse amene akukhalira ma injunction ayitane. Awati ni milandu 300 wa ayitane. Aliyese judge asanapange retire azipanga account. Pachaka paja akhale report masiku online. Aliyese judge azikhala apo ni milandu imene wayipanga tiziona. Marifomu amene tikufuna ife ndi amene. Tikuziwa kuti kuli Judicial Service Commission komanso akhazikitsa Independent Complaints Committee imene zikhalepo and zimene zizitumikira Malawi kuti zifika nthawi yonena kuti Independent Complaints Commission ya Judicial yo izitha kupanga override ziganizo zimene zikususana kwa ntunthu ndi mwachisanzo metanena pa kuti sizikuoneka kuti zapangidwa mokomera Malawi zikutumikira anthu ena zimene zozo sizikuoneka kuti zipite chisogolo. Ndimakonda kunena mu Chingerezi kuti the major stakeholder in this equation known as Malawi is the taxpayer and the voter. Because the rest, they survive because we pull together our resources. The rest, they survive because we queue up, we line to vote for them. So, it's some synthesis here. The problem is, mphamvu zathu timaziyanganira pansi. Njenda nakaluti nkhani ndi mwayi, oti ngati Malawi tizuke tikonze zinthu.
kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndimafuna nditamvetsetsa kuchoka kwa inu kuti nkhani ya reforms mufuna itatenga nthawi itali bwanji, chifukwa iyiso ndi nthawi imene dziko lino likupanga struggle pa nkhani yokhuzana zachuma, zimene zitanthauza kuti kupanga review kuzafunikabe ndondomeko zina zokhuzana ndi zachuma. Funso lachiwiri likukhudzana ndi pempho limene munapereka ku parliament kuti kuziyankhulidwa chichewa, zimene amalawi ambiri ndikhupa zoti atha kukondwera nazo, koma funso langa ndiona zoti mukuona zoti sipangalowe chibwana chimene chingamakhalepo kumangoyankhula mwachisawa pambali pa malamulo amene amagwiritsidwa ntchito ku nyumbayi zikomo. Nkhani ya chichewa ndinikonze kunena kuti sinanene kuti aziyankhula chichewa, tinanena kuti aonjezere ziyankhulo. Chifukwa chani? Kuchitipa anthu amene amapanga kampeni samayankhula chichewa. Pali chiyankhulo imene amayankhulana ndi anthu aja kuti akavotere kunkhatabe kurumpi chimozimozi kumachinga ndi kumangochi. Panali chiyankhulo chimene anthu amayankhulana kumamva kuti uyu akunena mfundo zogwirika timvotere. Ndiyeno timanena kuti anthu akamapita ku nyumba ya malamulo timachita kuwatuma, siyonjo? Ndiye munthu wantuma ndiye kumene wapita kuja akubweresa zimene wantuma zija ayambe kuyankhula Chifaransa, monami sese jani. What message can you get ngati munthu wantuma? Nthawi yakwana unena kuti tizionesa kuti parliament ija ikhale kwa anthu. Ikhala kwa anthu bwanji sakumva ziyankhulo. Malawi muno anthu amene amamva bwinobwino chiyankhulo cha Chingerezi pa Malawi 100 ena aliwonse mwina ndi 95. 5 okha amene amamva bwinobwino kuyankhula. 95 sakumva. Ndifake pena zingachitika zinthu anthu amadabwa kuti zimunakambirana kuti. Ndiye ndikuonze kuti sitinapereke petition kuti aziyankhula chichewa. Tinapereka petition kuti aonjezere ziyankhulo zimene amalawi timayankhula ndi kumva. Cholinga msuso uja uzikhatamira. Kula anthu ena anzeru kumene kujako. Kulibe scientific study that was conducted to prove kapena to ascertain the fact that English is a measure of intelligence. Kulibe. Ngati ilipo, bring it forward. So all we are saying is we should add indigenous languages to enrich debate and attain inclusivity. Tisasiya anthu ena mbuyo. So yoyo nkhani imene tithokoze best awali anayipereka mnyumba ya malamulo, inapesidwa ku committee ya legal affairs, tikudikira kuti londo uno atiuze kuti kwabadwa zotani. Mukanena kuti ibweresa chibwana, you mean kuti mukutanthauza kuti tikamayankhula chichewa tikupanga za chibwana? Tikamayankhula chiromwe timayankhula chibwana? I don't think so. Mupite ku Tanzania, zokambirana za kunyumba ya malamulo Swahili. Mupite ku South Africa, amaphatikiza. Mupite ku Botswana, amaphatikiza. Ndiye mfuna kufusa kuti kodi ife timayankhula chiyankhulo cha Chingerezi chifukwa tinabwereka kwa anthu amene anati amatilamula asamundachi. Ndiye mafuna tipemphe kuti tatapita ku England, ku UK, tikapeza kuyankhula chichewa ku nyumba ya malamulo. Nanga ku France amayankhula chiyankhulo chanji? Nanga ku Germany sindikupita kuti ku Germany amagwisa ntchito English. Sindikupita kuti ku France amagwisa ntchito English. France amagwisa ntchito French. Ku Germany amagwisa ntchito German. Mukapita ku Italy amagwisa ntchito Italian. Ku Portugal mukapeza kuti they are using Portuguese. Now why? Tandiuzeni chimene timapindula ife phindu limene timalipeza pomaza kambirana zimene zazo mu Chingerezi ndi lotani. Sitinena kuti budget timapanga ngongole. Sitinena ngongole zoneneka akanakhala kuti kupanga parliament deliberation mu English equals development. Lero sibwezi ndi ngongole ya 32 trillion Malawi kwacha. Lero this government is surviving on borrowing. 60 years yoyankhula chizungu. Akanakhala kuti chizungu ndi chimathandiza chitukuko. Sibwezi misinje misewu yathu iliyonje. Misewu yathu tuyafika pano pabona kuti kumaweza po nsomba potu pansewu ndithu anthu amwe pansomba pansewu ndoto M1 kumwe timayankhula Chingerezi. So unless you should bring forward an empirical evidence that the use of English in our deliberation equals development, but the reality kunjako it will prove you wrong. Because for 61 years we have been using this borrowed language. The result, misery. The result, more pain. The result, stagnation in development. So nimefanya kuanza pamene. Nkhani ya
nkhani ya banki I think the first part that you are nakomedwa ndi the first part, can you remind me? Sorry, the first part of your question. Chinthu chimozi chimene makosa nakulamula pano anatilonjeza amanena kuti they are a proven leadership. So proven leadership imaonekera ndi kupanga ziganizo pompo ziganizo zogwirika. Ndiye ma reforms woti kanakonda akanakhala as of yesterday. So we want them as soon as possible. Let me take the very final question. We don't have all the time on earth. Mukapange zina kena kutilowa mu one on one. Ndikuona zanja ngati. Okay. Mwachidule tikunena kuti chiganizo chopereka chilango ku Reserve Bank koti tikulanga Malawi. Chowawa nchonena kuti chigamulo chikubwera pamene Malawi akuvutika ndi misonkho. Ndiye tikavomera kunena kuti Reserve Bank ilipire, Reserve Bank isikhala ndalama ipite kwa Minister of Finance. Ndiye Minister of Finance kuti alipire ndalamazo chimene apange abweresa misonkho. Ndiye pano pati kuvutika kale ndi misonkho. Ndiye tunena kuti tikuapempha a registrar amabwalo kunena kuti ndi amene apasidwa mphamvu zoti awulengese ndalamazo. Malawi kuti awulengese ndalama apeze njira yabwino amati ma remedies oti apereke ku Reserve Bank. Chigamulo chisakhale cha ndalama. Chifukwa pampanje pano ndalamazo palibe. Mukakakamira kuti tipereke ndalama ndiye mfuna boma ligwe. Ndiye ndi pajanthu akufunsa kuti kodi makhotiwa akupitizira zinachitika 2020. Ndiye funso wacho ulikhala lona kuti popeza the supreme law of the land to constitution section 12 imanena kuti you should exercise the power legal and political solely to save and protect public interest, is awarding colossal sums of money to this bank saving public interest. Are we protecting the interests of Malawians? So maso alikuwa mlembi wa mabwalo nkhani taipereka koma zikapitirira tiyamba kuitanisa ma signature kuti anthu ena atule pansi udindo. Zikomo kwambiri. Pomaliza penipeni ndisindike kuti tikunena kuti Reserve Bank isapereke ndalamazo. Zikomo kwambiri.